Señora Siberi, e akshon aki nan, boso a bisa fe trempan, boso ta tene for di área polítiko. Sigur, sigur. No tin intenshon, úniko intenshon ku studiantenan tin ta sali pa nan derecho. Ni pa lucha pa derecho di dosentenan, ni ningun otro grupo, nan úniko interes ta sali na mes defensa. Dosentenan ta sostené nan, pasobra esaki ta trabou di un dosente. Sostené un hóben ku ta hasi algu positivo. Dus tur tinta polítiko ku ke usa studiantenan aki pa un òf otro motibu, nos ke enfatisá ku esaki no ta e kaso. Úniko kos ku nos ke logra komo dosente tras di hóbennan aki ta enkurashá nan ku ora bo sinti ku algu ta robes, bo tin derecho pa para pa esaki. Mi ta kere nos sinti nos hopi orguyoso komo maestra, bo ta siña bo studiantenan habri bo boka, papia, vosiferá bo opinion na un manera nèchi i esaki e hóbennan aki asina no hasi bochincha, nan a kana e kaminda korekto, buska informashon, informá nan mes pa trese nan opinion na un manera informá i nèchi dilanti. Bai nan bai Staten ayera, kaminda nan hay un kombersashon ku tres miembro di Staten, dus no ta asina ku nan no a buska minister, nan a buska minister, minister a demostrá tambe e boluntat pa papia ku e hóbennan aki, pero solamente ta tin otro algu otro di hasi na e momento ei, dus no ta asina ku e studiantenan ta kontra minister tampoko. E kos aki ta algu puro a base di opinion i desishon, anto mi ta kere ku na momento ku bo ta kontra di un desishon, bo opinion ta algu otro, bo mester por para pa esaki.